That time I got reincarnated as a slime. Episode 26. Was this Pokemon music? Yeah, it's like Pokemon Gym Leader music from Sword and Shield. Even though this came before Sword and Shield. Right? Yeah, I think so. It's kind of close, actually. 2021. Yeah, I don't remember. That guy's name Grucius. Grucius Yom. Albus. And Sophia. The gunshots. What now? Dragon Ball? Oh, you just see the little Tau symbol in it? Oh, sick. Balance, Nathan. Yin and yang. Gnosticism. Boy, that's a little too strong. Oh! Her legs were replaced by Snake. Yep. Beast transformation? What is that thing? I was just looking at it. I didn't read a single subtitle, did you? Is that an ass? Like usual, humans are underpowered. Yep. Oh, it's about to blow! Gluttony! Oh, back away. Back away slowly. Can't you just eat it? What a great demonstration of his power. Let's go. Don't worry, trust Waga Aruji. Oh, with tears. Look at the lighting. Nom nom. Impressive. This is the power of the slime. Sasuga Waga Aruji. Just can't unsee it. Wow. Their little party freaking house. Mouse man. Weird. It's weird. Oh, Japanese cuisine. Oh, nice. Improve the food. Oh, Albus is a drinker. Oh. Sticky. Entire barrels. Like, she's a lightweight, guys. Oh. Yeah, why are you doing it in your animal form? Or beast form, excuse me. What is she implying, you guys? Yeah, what are you implying? She needs to cover up. Trading. Yeah, it's free trade, you guys. For alcohol for the degenerates. Those were grapes that she showed. What is this?
That's not how it's supposed to. Well, Yeah. oh, Wang. Yeah, Wang. 商人たちのまとめ役になってくれている。魔王の領土でも行商していたそうだし、今後の取引を一任しようと思う。こちら、獣王国の方々。Folks. 酒以外にも気になる品があったら交渉しておいて。いやいやいや、獣王国には弱い種族は立ち入り禁止で。許可証を発行しておく。遠慮するな。カリオン様にも Times they are a changing. ボ Wow. ビーちゃんも獣人と似たようなもん Your だ kind し isn't welcome in the 気が合うだろ kingdom. はい。 What is that appendage? じゃあ、あとは若い You 人に young お任せ folks. してでは失礼します。コビーちゃんに任せておけば安心だな。はい。 I don't know about that, dog. There's a lot of 取引なんて trust. 案外酒の席でうまくまとまったりするものだし Oh, な。 okay, very good. 技術交流も増やす予定だ。 Look at that Ingot. この者たちはテンペストに残って Had like 技 magic 術を学ぼう flames と coming out して of いる。 That was cool. 真面目で気のいい奴らだ。 Oh, weaving. Wow. Oh. All the girls learning. どこかで沸かしているようでもないが、刻印魔法ってやつさ。蛇口のハンドルに熱の魔法を刻印した魔書 Oh, 石 cool. を内蔵してある。なるほど。 Like, guys, that's how it actually works in our real world, 水 too. がお湯になるということですか。これくらい大したことじゃない。 Oh, another triangle. 本当はリムルの旦那の発案だしな。お前さん、他の奴らみたく見学したりしなくていいのか？俺はいいんだよ。謹慎中の国評がフォビオ様に Fobio. リムル様のお役 Oh, he's in confinement. って命令されているからな。それで町の警備に混ざってんのか。 And he's had to change a part. That's kind of cool. お Got his armor. Oh, all of their armor. They look sick. Getting along with the goblin folk. Yeah, no relaxing, huh? はい。 Hi. 割り算を掛け算に変えるときあ俺がいなくてもちゃんと授業を受けてる。 Oh. Oh, Only Chloe notices. But she's special. so funny, yeah. Chloe is always like more special than the others. ヨウムたちは再び英雄として名を売るために旅立ち。リグルがこんな立派で。Yosh, yosh. 悪い意味ではありません。建築だけでなく工芸その他も今の我が Proud dad moment. が上回っております。怪人たちが来てくれた上に黒ベイ He's still going in the background. 農業です。ほう。 Oh, the fruits. Yeah, the 我 wine. が国とは比 The べ物に vineyards. ならぬほど広大な田畑が広がり、農作物が彩り豊かに実っておりました。今では食料事情はかなり改善されておりますが、未だに試行錯誤を続けているものもあります。そうした状況の改善に何か役立つかも。 Oh, he's about to start again. リグルがじゃあ俺はドワーフ王国へ行く準備があるから、あとはみんなに任せる。 The guy's losing it. 次回からはリグル殿を使節団の団長に指名してやってくださいませんか。 Promotion. どういうことだ？魔王カリオンは信用できる人物だと判断しました。ならば俺は国の守りとしてここに残る方が得策かと。それとリグルになら任せても大丈夫。カリオンは力だけの王じゃないってことだな。そうですね。実は喧嘩を売ってみたのですが、笑っていなされましたし。 Of course he did. お前それ。ですが、 Oh, of course. Fobio's a. そうか、フォビオに勝ったのはすげえけど、こいつはやっぱり外に出してはいけない男だった。 Yeah. Like he said, he belongs here at home そ defending ん the な country. こんなあったが、ランが早すぎ。はっ承知。 No. We're like warps to a different dimension. 同行してもらうのはゴブタ、ゴブゾーラ6人のゴブリンライダーと、そしてカイジンとガルム、ドルド、 They're off to see ドワーフ3兄弟であ Dwargo. る。 The big dwarf king. でゆっくりさせてもらえるなんて。お前たちに会えて本当によかったよ。旦那。 It was tearing up. Oh, it was like ちなみに he did that. I missed that one. ガゼル王への土産が積んである。最近はフェスターからいろいろ学んでおり、マナー面でも頼りになるよ Etiquette, うになった。 manners. ちなみにシオンは
ベニマル以上に外に出してはならないタイプだと思ったんだが。ずるいです、ずるいのです。シュナ様だけリムル様と遊びに行くだなんて。 You gonna have fun? Ah! Yo. When she throws a fit. Oh my gosh! Actual child. Oh. Oh. Oh! 任せて大丈夫か、リグルド。何のこれ式。Oh. 置いていったらリグルドたちがかわいそうなので連れて行くことにしたのだった。シオンも黙っていれば Yeah, when she's quiet. 俺が見張っていればそう大惨事にはならない。Foreshadowing. リムル様、見てください。 Oh, are the orcs the ones out here laying all the roads? That's cool. Sick work, dude. Look at this. Oh, the clipboard. Like manager guild. It's a weird cut. ああ、ご苦労さん。 When Shion's boobs are his eyebrows. Right, yeah. Alcohol. ビールだ。飲みすぎるなよ。 Take a break. こうして Right. 旅は順調に進み、出発から4日目。俺たちはドワルゴンに到着したのだった。 Again, but with much different circumstances now. This is fun. They were exiled. Right. Tanuki ears. 元気そうで何よりだ。カイドウか。久しぶりだな、元気か。リムル殿はどこだ。 Hard to recognize him. He's never seen him like this before. 何言ってんだ。俺は Right, this transformation happened after this meeting. そっか。スライムの時の俺しか知らないのか。リムルの旦那だ。リムルの旦那だ。 With the music. リムル殿もお元気そうで何よりです。じゃあこちらへ。私に敬語は不要です。我が王がお待ちですぞ。カリブディスの時に援護してくれた Oh, ペガサ yeah. スナイツの団長ドルフ。 The ペガサスナイ Pegasus. ツは王直属の極秘部隊なので Top secret. They ain't secret anymore. 軍艦を装っているらしい。 So there is spec ops, basically. Right. Is Delta Force. That's so cool. リムル陛下のおなりでございます。久しいな、リムルよ。 Nice throne room, bro. What's in your crystal ball? なるほど。 Oh, yeah, yeah, yeah. ご苦労様。あなたの心臓、そろそろ返して差し上げてもいいのですが。あともう少しだけ働いていただけると、こちらとしても助かるのですよ。何をすればよろしいのでしょう。 Clayman. 何、簡単なことですよ。ね。ミューラ。 Okay, new character. If you enjoyed the video, make sure to hit the like button. And subscribe. And check out this video that YouTube has prepped for you right here.